Kiɛ mɛ a wee ŋuc ta̱a̱ wa ɛ thia̱a̱c kɔn ni nya biɛ. Ɛn kɔn ni a ta̱a̱ cek mɛ wä ca mɔɔk kɛ ni bany. Ma jäl kɛ kɛɛl kɛ nɛ thɔl pa. Nhial ba tɔ̱a̱ŋ kɛnɛ tuur a kä ma jäl kɛ kɛɛl. Tɔc ben ciɛ kɛnɛ duɔl kɔn. A kɔn ruac duk cieŋ kä ma jäl kɛ kɛɛl. Kuany luɔt cuaar ni wee rɔ nyɔk a nyuɔ̱ɔ̱n an nɔŋ yɛn kä ben ɛ nam kuäär wec muɔ̱ɔ̱n yɛn ŋɔ̱a̱ŋ kuac jɛ mi dee kuɔn ɛ ben ɛ ba̱ny dɔɔr. Ɛ tɛmɛ duaak ɛ thiac cien mi jiɛn ɛ kuany luɔt cuaar kɔn ja̱a̱ŋ bak ɛ kam dalat. Ɛn la ŋual ɛ miɛr cɛ gat dɛn ba ɛ rɛw ɛ Taban mi nɛ dak du. Mi tuɔŋ nɛ duɔɔk a ciɛ bɛ jiɛk bä rɔ nyɔk kɛ gɔɔy. Ciɛ mɛ bɛ rɛ wal tɔt ɔ kuany luɔt cuaar kuëër yɛn ɛ ba kuak ɛ dɔk kuak ɛ wa ɛ thiac. Kuany luɔt cuaar cɛ ŋuan cɛ jɛn cɛ liɛɛt. Jiök ɛ biɛl ga̱a̱c. Jiök ɛ biɛl ga̱a̱c, jiök ɛ tuur kuɔn. Ci duun nɛy kɔn ɛ wäl ka̱a̱ŋ. Ŋi̱i̱c diaal mi̱eth ci duun ɣän kɔn ɛ wäl ka̱a̱ŋ. Ɣän kɔn wäl duun daya dɔɔr kua yol ɛ cam ɛ tha̱a̱ŋ naath. Yio̱w ji̱ nuɔɔk cam ɛ kɛl ɣöö ɛ käny kui̱c. Mi di mal ben ben ɛ wä gal jiath. Kut i̱ wä kɛ ŋɛc thäl pa. Mi wan cuɔ̱ŋ mi wa kɔn nɛn bɛ te dho̱l nuäärä mi cɔɔk kɔn ka̱a̱ŋ bä kɔn kun naŋ rɛc. Ma da̱ŋ yɛ tuɔɔc yɛn ɛ tuut nyan ŋi̱i̱c. Gaan ma len bä yɛ thiec ɛ gɔaa. Jupɛ tëë ji̱. Jupɛ tëë diɛn rɛm a bä ba wä rɔcɔ. Kɛ nɔŋ rɔ yɛ jɛ ma nya bä kɛ wä rɔcɔ. Ma da̱ŋ yɛ tuɔɔc yɛn ɛ tuut nyan ŋi̱i̱c. Gaan ma len bä yɛ thiec ɛ gɔaa. Jupɛ tëë ji̱. Jupɛ tëë diɛn rɛm a wä ba wä rɔcɔ. Kɛ nɔŋ nɔ yec ɛmɛ nya buɔ̱k kɛ wä rɔc ɛmɛn riɛm a ca̱a̱r kɛ wä rɔc ɛ pay wal kɛ ɛmɛ bä waŋ rɛn ɛn naŋ. Kɛ nɛ ciɛn ɛn kɛ wä rɔc. Okay, okay, thank you, thank you. Nhial ba tɔ̱a̱ŋ kɛnɛ tuur a kä ma jäl kɛ kɛɛl. Tɔc ben ciɛ kɛnɛ duɔl kɔn a kɔn ruac duk cieŋ kä ma jäl kɛ kɛɛl. Kɛ cuaar mi wee rɔ nyɔk a nyuɔ̱ɔ̱n an nɔŋ yɛn kä ben ɛ nam kuäär wec muɔ̱ɔ̱n yɛn ŋɔ̱a̱ŋ kuac jɛ mi dee kuɔn ɛ ben ɛ ba̱ny dɔɔr. Ɛ tɛmɛ duaak ɛ thiac cien mi jiɛn ɛ kuany luɔt kɔn kɔn ja̱a̱ŋ bak ɛ kam dalat. Ɛn la ŋual ɛ miɛr cɛ gat dɛn ba ɛ rɛw ɛ Taban mi nɛ dak du. Mi tuɔŋ nɛ duɔɔk a ciɛ bɛ jiɛk bä rɔ nyɔk kɛ gɔɔy. Ciɛ mɛ bɛ rɛ wal tɔt ɔ kuany luɔt kɔn kuëër yɛn ɛ ba kuak ɛ. Oh, cɛ nɛ ri ciet guan gat kɛ yien gua, you know, welcome to man wɛrɛ dial wi mon kɛ de. Ɛn a jɛ gɔɔ kɛ ruac cɛ yɛ ner yɛ ner dial cɛ nɛ tɔ mɛ nɛ de kɛn ben kɛ jɛ sal wan dial tɔ kɔn thin. Ɛn mal kɔn man ti ri ŋa thok nas kɛ thok nɛn ti nas. Dual Machar, yes. Nyandɔŋ, Kuɔl Nyandɔŋ gal malɛ. Yeah, Mary Duoth, all welcome. Kɛ yɛn ɛ kɔŋ tɔɔt ɛ kan ɛn, welcome. News ni. Walɛ kɛ run waŋ kɛ saa bärɔw. Report ci ben waŋ kä man Nuɔri diaal news worldwide. Jɔkɔw, under Riek Machar ca jɛ capture ɛn ɛ Salva Kiir. Report dan ci cop kä guamɛ kä man Nuɔri diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. La jɔkɔw ɛn ŋäc kɔn ɛ jɛn headquarter Riek Machar kä Eastern Jikäny been captured at 7 o'clock today ɛn ɛ Kiir Mayardit. Report dan ci ben wanɛ mɛ kä man Nuɔri diaal kɛ jɛn cäŋ ɛmɛ. Ɛn ɣöö a ɣöö Riek Machar ca headquarter ɛn jɔkɔw ca jɛ käp ɛn ɛ Salva Kiir mi daan kɛ run waŋ kɛ saa bärɔw. Ɛmɔ nyɔŋ kɛɛl ɛ bia ŋa̱c yɛn nɛy diaal in kɔn ala ji̱ Riek Machar kiɛ mäni nɛy ti kɔ̱kiɛni. Kɛ news ji̱ tuɔɔk walɛ ɛn run waŋ ɛmɛ jɔkɔw ben capture. Ɛ jɛn ɛmɔ jɛ news nhiam. Bä ku kɔn thuɔk kä jɔkɔw bä ku lɔ wä te kɔ̱kiɛni. Bä lɛ wä kä duŋ ba ŋic, bä wä kä tuar ba ŋic. Nɔmɔ jɛ news tekɛ headline. Jɛ news tekɛ headline ɣöö Jɔkɔw duŋ Riɛk Macar ca jɛ käp a Salva Kiir. But bä ruac thi̱n cuɔyä, yɔ bä kulɛ jiɛɛn, bä kulɛ wä kä ti kɔ̱kiɛn, bä ben kä duŋ ba ŋic, bä ben kä ti kɔ̱kiɛni. Cärɛ kɛ mi la la̱tdɛ jɛ yɛ. Mi la la̱tdɛ jɛ yɛ, Riɛk Macar ɛmɛ mɛɛdɛ ni yɛ. Yɛn ɛ tekɛ Riɛk Macar kɛɛl. Bia kä liŋ nyin kä bia kä lo̱k, mi ŋɔ̱a̱ŋ bia kä nhɔk. Thiecɛ yɛ mi nyieeny kɛ Salva kɛnɛ Kiir, kä tekɛ kä ɣɔ̱ päth kɛɛl, i̱ ɛ leŋu, ca ɣä ri̱t. La wa, ay ɣöö Riɛk Macar bi̱i̱ bä. Ca mir mir käp kä jɛ cäŋ i̱ mir mir. Ca käp kä jɛ cäŋ i̱ cɛ wä lut. Jɔkɔw. Jɔkɔw ya käp a walɛ. Mi kula ŋuan tekɛ thi̱n, cikɛ thiɛ gua̱a̱r diɛ. Jɔkɔw ya käp run waŋ mi na jaarɔ puɔt ɛ jäkä. Cä lar yɛn ɛ pan ɛn ɣöö ko̱r jakä Jɔkɔw ɛn cia liŋ ɛ news ɛ pan. A walɛ kɛ run waŋ kɛ thaa bärɔw ca jɛ käp. Riɛk Macar run ɛ kur yɛn a lɛl kɛ jɛ. Jani. Kä yɛn ɛ Riɛk Macar ɛŋu mi cia nyieny kɛ Kiir ɔ. Okay, ɣän bä lɛ, bä thiec tëë video ni ti cä nɛn. Ti cä nɛn ruac ɛ walɛ kiɛ ruac bä ni cia. I̱ yɛn ji̱ ket gua̱a̱ŋ. I̱ mɔ cia nyieny kɛ Kiir ɔ. I̱ kɛ mi lät yɛn ɛ jani. Lar nɛ Riɛk Macar duundun ɛ thuɔ̱k. Ni Kuoth lɛl yɛn ɛ la luɔth, ni puɔ̱c lɛl yɛn ɛ puɔ̱c. Puɔ̱c in puɔ̱c la puɔ̱c lɛl yɛn ɛ puɔ̱c bä. Wakä mi ka̱p kɛ wi̱i̱ tëëdɛ duun ɛ Kiir. Wä yɛn mi lat yɛn ɛ nɛy rɛ kɔ̱ŋ. Ɛŋu cia nyieny kɛ Kiir? Nɔmɔ ca gɔn pieth duŋ ket gua̱a̱ŋ ŋot yɛn ruac kɛ jɛ kua biɛt kɛ biɛtdun. Yɛn tin ka̱p kɛ wi̱i̱ kundi. Ca mir mir naŋ tëëdɛ dun kä Bentiu. Jɛn Jɔkɔw ya nyɔk ɛ naŋ wä run. Ɛŋu yɛn mi lat yɛn ni ket gua̱a̱ŋ kä yɛn tin juɔc kɛ ti. Mɛ wä yɛn wä lan ɣöö iŋu cia nyieny kɛ ŋa̱t yɛn pua̱nykun mɛ ka̱p kɛ ni wi̱i̱kun ɔ. Mɛ wä yɛn mi thap yɛn na ya nɛ Riɛk Macar la ŋɔ̱a̱ŋ ɛ bä yɛ päl bɛ ŋɔ̱a̱ŋ ɛ bä loc kä yɛ kɛ wä kui̱ ŋɔaandun jɛ di̱t ɛlɔ̱ŋ. Päl yɛn riɛkdun tekɛ yɛmɛ wä riɛk mi ca yian dueel. Wakä mi ka̱p kɛ wi̱i̱ tëëni kun kä cia nyieny kɛ Kiir. Wä yɛn wa thieen ɛn kɔŋ cia nyieny kɛ Kiir kä juɔc kɛ yɛ kä ka̱p kɛ wi̱i̱ kun gat. Yɛn mi na ruac kɛ yɛ di. Ruac bi ruac kɛ na kɛ yɛ kiɛ bia liɛŋ ni nɛy. Jɛn ya wä käp ɛ Jɔkɔw tëëdä duunɔ gua̱a̱ bia kulɛ wä thi̱n yɛ a thiɛ wec kä ŋa̱t di. Ɛn wi̱i̱ yiëër kula wi̱i̱ yiëër tëëk nɛɛkun jɛn ya käp ɔ. Bɛc ni ɣöö kuɔnɛ diaal ɛ baba nyuɔ̱ɔ̱ndun baba nɛy diaal. Yɛn cuarɛ a lat ni Ket Gua̱a̱ŋ. Ket Gua̱a̱ŋ ŋuäni jɛn ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö Ket Gua̱a̱ŋ tëë dɔɔr. Yɛn te yɛn kɛɛl kɛ Kiir mäni riɛk tëë kɛɛl kɛ Kiir. Ca dee ɣɔ̱ kap kɛ wi̱i̱kun. Kä riɛk tëë kɛɛl kɛ Kiir te nyɛ ja̱a̱cni kä dec. Ɛn dec ɛ la jiɛɛn ɔ. Car bä yɛ thiee yɛn ɛ Riɛk Macar. Ɛn dec ɛ la jiɛɛn ɛ bi wi̱i̱ wä käp ɛ kä nyɛ ja̱a̱ny ɛ wazir ɛ difa. Dee yɛn ɛ kui̱ wi̱i̱ käp kɛ nyɛ ja̱a̱ny inɔ. Nyɛ ja̱a̱ny ɣöö cɛ kɔak a IO kɛ piny ŋäc yɛn ɛ kä Bilpam thɔŋ mi. Mɔ yɛn i̱ diw ɛn IO dun ɛmɛ ɣöö cɛ kɔak. Nyɛ yɛn ɛ lɛ ŋa̱c. Wi̱i̱ kääp kɛ nyɛ ja̱a̱ny kɛ ɣöö ɛn dee jɛ la mɛ dee nyɛ ja̱a̱ny jɛ la kuäär dee ni jɛ la wazir difa. Ŋäc jɛ luɔt ɛmɛ mɛ lɛ wi̱i̱ wa kääp kɛ nyɛ ja̱a̱ny. Näk kɛ ni IO dun ɛmɛ kɛ pɛl bia kul bi kɛn cu lɔ duɔth rɛc ɔ. Thilɛ wi̱i̱ di dee kap kä cɛ ri̱t. Ci nyɛ ja̱a̱ny ri̱t, ci Riɛk Macar ri̱t, ci duɔ̱ɔ̱p lam cɛ ri̱t. Ɛŋu cikɛ ri̱t kɛ nɛɛkun ɛ kä kap kɛ wi̱i̱kun kä dua̱ckɛ yɛ mac ni cia. Kɛ nɛɛnɛ yɛ mɛ daanɛ tëë ti jiɛɛr ɣɔ̱diɛn. Ket Gua̱a̱ŋ ɛmɛ. Mɛ thilɛ mi lɛɛlɛ ma. Ket Gua̱a̱ŋ tëë kɛ leŋu. Ket Gua̱a̱ŋ thilɛ muckilɛ. Ket Gua̱a̱ŋ parɛ jiɛc pan. Ɛ kuɛ mi ji̱ nieu. Yɛn cia ti thi̱n ti yɛn kɛ wi̱i̱kun kɛ tɔ̱n kap kɔ te tëënikun. Kä Riɛk Macar yɛn tëë mal mɛ lätdɛ. Nyinkun lat yɛn kɛ ka̱a̱ni. Ca nɛ Riek Machar. La wa pal kɛ yɛ ca yɛ bi luäŋ a päl kɛ ɣöö lɛpdun ɛmɔ a lɛp mi te dɛm dɛm. Ci mi nɛɛnɛ tëë män ti ruac mi naanɛ bi raan rɔɔdɛ kuäär cöl inɛnɛ i̱ yɛn ji̱ ket gua̱a̱ŋ. Lat i̱ ji̱ ket gua̱a̱ŋ tha̱a̱ŋkun pay kɛ ruac ɛ walɛ kä jiök kɛ ɣöö ka̱p kɛ jɛ wä run kɛ thaa bärɔw. Wä yɛ lat ni ji̱ ket gua̱a̱ŋ te yɛn kɛ riɛk jiök kɛ ɣöö cia lat bä te yɛn kɛ riɛk ka̱p kɛ wi̱i̱kun. Ca jiök kɛ ɣöö käp tetdun, ca mir mir käp tetdun. Ŋot ɛ bä i̱ yɛn ɛ bɛr yɛn i̱ riɛk nɛ gat wec duäl kä ka̱p kɛ wi̱i̱ tetnikun. Ɛŋu cia nyiee Kiir ɛ? Mi wi̱i̱ yɛn lat ni ko̱r gat wec duäl yɛn pa̱nykun kä ko̱r Kiir yɛ yɛ ŋuɔ̱k ko̱r. Kiir yɛ yɛ ŋuɔ̱k ko̱r ya ŋa̱ni ya kööŋ. Ya kööŋ cia ku thil luɔt. Cäŋ diri ben nhiam dee ji̱n ya kööŋ puɔ̱nydu yɛn ɛ di thil luɔt. Ciɛ ji̱n ya kööŋ diri ben kä live video bi nɛn yɛn ɛ ti nyuäni te wa̱a̱ mi dua̱c kɛ yɛ mac wa̱a̱ mi ka̱p kɛ wi̱i̱kun ɛ kumɛ kä te yɛn kɛɛl kɛ Kiir. Ci dee puɔ̱c bi ji̱n ya kööŋ ɛ guɛc ɛmɔ cual i̱ Stephen Kööŋ cual i̱ ya kööŋ ram mi kui̱ wut ɛmɔ cual i̱ Stephen Kööŋ cual i̱ ya kööŋ. Yɛn ɛ Riek Machar cuarɛ ka̱a̱c ni a ka̱a̱c ɛ kä thil yɛ luɔt. Ɛŋu jiök kɛ ya käp wä run wanɛ mɔ ca käp kɛ run waŋ mi naan kɛ thaa bärɔw. Ɛŋu kɛ yɛn ɛ ka̱a̱c ni mɔ? Ŋu kä yɛn ɛ ka̱a̱c ni mɔ yɛn ɛ Riek Machar ma cien yɛ dee mi liŋ a yäŋ a wa cual i̱ yak wala cual i̱ dɛɛl tha̱a̱n ciɛ ruac raan dee mi liŋ kɛ ɣöö kä yɛn ɛ ka̱a̱c ni ɛŋu ka̱p kɛ wi̱i̱ tëëni kun cia nyieny kɛ Kiir ɔ. Ci nɛn ci gɔ̱a̱r pan rɔ bɛn a kak nhiamdä ɛŋu juɔc kɛ yɛ do̱o̱k Riek Machar run yɛ nɔn te duëël yɛr kɛ dɛɛl ɔ. Ɛ dee yɛn a ruac ci yɛn dee puɔ̱c yɛn ɛ Riek Machar kɛ ka̱a̱cni. Buɔ̱mdun ni ba ka̱p kɛ wi̱i̱ tëëni jiök kɛ ɣöö ya käp run waŋ mi naan. Jiök kɛ ɣöö ku la headquarter run kä Eastern Jikäny ca käp mi naan ɛ thaa bärɔw ɛ Salva Kiir. Kä Riek Machar jɛ nɔn tekɛ jɛ wanɛ nyɛ ja̱a̱ny nɔn tekɛ bil fa̱a̱m cia ŋu lɛl. Yaari mɛlɛ nɛ Riek Machar ya tuat kɛ yɛn a tuat kɛ kac ji̱ ti. Ni ɣän cä kɛ dee päl dha̱a̱dɛ ɣän nɛ dɔ̱ŋ ciën dee lɛ ruac kɛ puɔ̱nydiɛn. Lakin ɣän ciet kɛ mi mär päl kɛ ɣöö kɛn kɛ ji̱ kacä kä kɛ nɛy ti la lat ni baŋ kä kɛn kɛ nyuan. Ka̱p kɛ wi̱i̱ tëëni kiɛn kä lat kɛn ka̱a̱cni. Mir mir ca käp a dhɔrun yɛn ja̱ gɛy. Yɛn yakööŋ. Ca käp ni tëëdɛ dun ɛ tɛny inɛ. Jiök kɛ ɣöö ca käp wanɛ ɣöö kä Jikäny. Kɛn yɛn nɛ Riek Machar ɛŋu cia nyiŋ ɛ Kiir, ɛŋu cia ko̱r a lɛn wä Kiir dual yɛn ɛ Kiir. Duɔ̱ɔ̱p lam jɛ ni̱n te kä Jubɛ mɔ kua̱rkun diaal ka kä Jubɛ. Te yɛn ɛ kuäär wi̱i̱ a raar. Te yɛn ɛ kuäär wi̱i̱ a raar, kuäär ŋup la kuäär cuɔmä te raar, kua̱rkun diaal kɛn diaal kul cikɛ wä kä Jubɛ. Ɛ bi yɛn kɔn ruac ɛ dɛm dɛm inɔ ciet i̱ yɛn kɛ luɔt. Bia bɛl ɛ gat wec bɛl ɛ pa̱r ɛ jiɛc pan. Kä yɛn nɛy dee kulɛ te kä kumɛ kɛ run ɛ jiɛn da̱a̱n diɔ̱k. Ai, nakä ŋa̱c yɛ yɛn diaal ɣöö thilɛ yiëë luɔt. Thilɛ yiëë luɔt. Ɛ män ram mi bɛ ram rɔɔdɛ bɛ naŋ kä ca̱a̱c jɛ dee män ram mi thil luɔt. Can ki̱dɛ yɛn nɛ Riek Machar cä yɛ cany, cany yɛ mäni Riek Machar run zaat. Kɛ ɣöö yɛn ca yɛ dee ɣä kap kɛ wi̱i̱kun, wä yɛn mi läŋ yɛn ɛ Kiir, wa kɛ mi na̱k kɛ nɛɛkun, wa mi kap kɛ wi̱i̱kun, wä yɛn kɛ mi lat yɛn ɣöö mal ca däk kɛ Kiir lo̱k kɛ jɛ, wa kɛ mi kap kɛ ni wi̱i̱kun. Cɛ ji̱n yak ko̱k ma ŋa̱c ji̱ gɔaa dha̱a̱t ti kɛ leŋ ma pay dhɔrun mir mir pay ɛ käp. Dhɔrun mir mir jɛ nɔn ca naŋɔ. Ti kɛ ŋuŋ a ma ŋa̱c ji̱ gɔaa dha̱a̱t. Ɛ dir bä nhiam dee bi ruac. Kä ma pay ɛ käp ɛ mir mir tëë dee dun. Te ko̱o̱dun ɛn ya nyɔk a ka̱k kui̱c ɛmɛ bia tekɛ wec Kiir bɛ naŋ kɛ liɛw ɛ nyinkun kɛ ɣöö nyɛ ja̱a̱ny cɛ kɛ kɔak kɛ ŋɔaani. Cia jɛ ŋäc nya ja̱a̱ny tëëkɛ diëël mi cɛ kɛn ɛ la̱t kɛn ɛ riɛk. Ŋa̱c jɛ luɔtdɛ kä Jubɛ thilɛ mi cɔal i̱ gatdɛ nyin kunɛ tɔ ba kä ka̱p kɛ la bia cu biɛt. Tëëkɛ mi tëëk yɛ. Nya ja̱a̱ny mëë cä lat ni mëë wee jɛ lat kä training camp ɣöö thil mi cɔal IO mi ji̱ raan mi cɔal IO wër kä party kä Jubɛ kɛn yɛn liŋ wee raan cä lat ni nya ja̱a̱ny kɛ lɛpdɛ. Thil mi cɔal IO force kɛn yɛn lat mëë dan. Nɛ Riɛk Macar bäri lɛpdiɛn lɔrä thɛɛkin. Thilɛ kɛ luɔt dee bäri lɛpdiɛn mi raan Riɛk Macar kɛ nɛ kuɛ baŋ bɛ lat kɛ kac. Kac baŋ raan Riɛk Macar dee mɛ luɔth yɛn wa dee wi̱cdɛ kɛ da̱a̱mni. Dee ji̱ luɔth ala puɔ̱nydu mi cɔal i̱ ŋak lakin mi ji̱ raan Riɛk Macar dee ŋa̱c nyin ku diaal kɛ baŋ kɛ ɣöö Riɛk Macar lɛt ni baŋ. Mal mi di̱i̱t, mal mi di̱i̱t, ma nyaŋ tuca. Yɛn Nuɔ̱ɔ̱ri diaal jɔk kɔw headquarter ca jɛ käp ɛ Kiir mi naan kɛ run waŋ. Cɛ naŋ kä Riɛk Macar ɛ tekɛ kä jɛ wan kɛɛl kua kɛ lɛ mä guic kɛ tɔ̱tɔ̱ kɛ nyɛ ja̱a̱ny ɛ tekɛ wi̱i̱l pa̱a̱m kä wuzara difa. Kua kɛ lɛ mä nɛn ɛ tɔ̱tɔ̱ wɛc ɛ tɔ̱tɔ̱ kua lät kɛ lɛ mä nɛn. Kä Duɔ̱ɔ̱p Lam a wi̱ni mi, kä Yiëë Dak a wi̱ni mi, kä Kuɔŋ Dak a wi̱ni mi, kä Dak ni diaal ka a wi̱ni kua lɛ mä nɛn. Ɣän Nyago̱o̱k Nyaŋ, ɣän Nyago̱o̱k Nyaŋ wa mi naŋ wi̱i̱ diaal tëë mäni cɛ duɔth kɛ göök mi nyaŋ lɔɔr thɛɛkin. Mäni cɛ duɔth kɛ göök mi nyaŋ wa. Ɛn jɛ nɛ Riɛk Macar ka ri ca na ŋɔŋ kɛ kacɛ kɛn cuarɛ kac diɛ lɛ la liɛŋɛ. Ko mi ci kɛn wi̱i̱kiɛn luäŋ a ga̱ŋ a kɛ ci wa lan ni gat wec duel a kɛ ci wa lan ni ket gua̱a̱ŋ a kɛn wi̱i̱kiɛn gaŋ kapkɛ kɛ tenikiɛn. Ɛŋu tekɛ kukɛ wä lan ni gat a liɛŋɛ tëë ti ruacni a walɛ ni a walɛ mɛ walɛ. Yɛn ji̱ ket gua̱a̱ŋ ciɛ ŋu lɛlɛ. Ci nɛ ŋu lɛlɛ di kä mëë ci nɛ yɛ joc dɔɔr kä ci nɛ yɛ woc kä mɛ la cual ŋa̱t. Mëë ci nɛ yɛ woc kä mɛ gɛɛni. Kä ket gua̱a̱ŋ lɛn Pacol thilɛ yɛ thi̱n ɛ täämɛ ci mɛ thilɛ mi ci nɛ lɛlɔ. Ci nɛ nyinkun diaal ci nɛ kɛ käp ci nɛ kuakun diaal naŋ. Mali ŋu ci duɔth kɛ yɛmɔ cia thiɛl ɛ duɔ̱ɔ̱r. Mɛ thil mi ci nɛ lɛlɔ ca nyinkun ci nɛ dha̱a̱n yɛ naŋ tha̱a̱ŋ yɛn te naŋ ɛ Kiir bia weni. Mi cia rɔ̱dun mi lɛl ɛ la ɣöö bia ko̱r tɛr. Ruacni bärɛ lɛpdun. Ku Bol Maluɔ̱ɔ̱ŋ nɛn ku gaarikiɛn nɛn kueethkɛ ku mɛnkiɛn nɛn ruackɛ di̱t wä dɔ̱ŋ tëë thuɔ̱ŋ mi latkɛ ruacni kɛ lɔrä kɛ lɛp mi bäär lɔrä thɛɛki. Riɛk Macar tëë mi jɛ ma joc ni wal ni mëë kuɔ pi̱i̱th ni mëë pi̱i̱th ni mëë dap jɛ tëë mi jɛ ma joc. Ni mëë dap jɛ ni mëë gat tëë mi jɛ ma joc. Ciɛ moc yɛn a kɛ buar ni kɛ ɣöö kapkɛ kɛ tëë ni nuɔ̱ɔ̱ri ciɛ yɛn buar in di̱t ni jɛ ni. Kɛnɛ ɣöö täämɛ kɛ mec ɛn kumɛ bä lɛl ɛ mec ti di̱t lɛ yuɔr lɛl kɛn lɛ wä pɛn kɛnɛ ri kɔ̱kiɛn ciɛ jɛn buar in di̱t ni jɛ ni duŋ luäŋ yɛn a kɛ ga̱ŋ derɛ gɔaa ciɛ täämɛ walɛ mec ti di̱t dua̱ckɛ kɛ lɛl kɛ lɛ wä pɛn ni rɛ ci ni wial gaal lɛ wä nɛk. Yani mi di̱t dua̱ckɛ kɛ yɛ ciëëni lɛl gaal kɛnɛ mäl ɛ wänɛ kɛ duundun yɛn nɛy di nyuan. Yɛn ŋɔ ca dee kap kɛ ni ŋɔani tëë dee dee kap kɛ ni ŋɔani tëë dee dee kap kɛ ni ŋɔani tëë dee dee ca may wun naŋ tëë dee dee wi̱can puɔt bap ca Pagak bɛ naŋ tëë dee dee bo̱o̱r ruac rɔm bap jokɔ ya nyɔk naŋ tëë bap ca mir mir ŋɔani naŋ ni kɛ tëë dee dee naŋ ni kɛ tëë dee dee. Ɛ wun mi ɛ ŋun la go̱o̱r ɛ wä bi nyiŋ na mi thɛlɛ luɔt yakɔ. Nɛ Riek Machar yɛ ya ka̱c kɛ ka̱n ya jama yäm ya nɛn la video la ba dual ni kɛ. Kän thilɛ kɛ luɔt. Thilɛ kɛ luɔt kalis. Cikɛ rɔ luäŋ a ga̱ŋ, cikɛ nɛy dee kɔŋ luäŋ a ga̱ŋ. Wi̱i̱ diaal naŋ ni bi Kiir mi tekɛ kɛɛl kä jɛ one way kɛ mi näk kɛ kɛ. Kä cikɛ gak. Kɛ nɛy dee na ruacɛ kɛ ca dee dɔl kɛ. Ku la kɛn yio̱w dee tɔɔr dee kä Jubɛ ɣän kɛ te pät kɛ na näk kɛ kɛ tɔ kiɛ kɛ lemu. Ba wi̱i̱diɛn mi naŋ ba kɛ dua̱c mac bi kɛn wee lek. Ku la dualɛ ni̱ni̱n kiɛ ku la mi mith ɛmɔ dee ŋot ɔ mi ca i̱ wec bä käp tëë dee ya i̱ dua̱c mac. Ɛ ko̱r mi ŋot jɔ̱ɔ̱r. Ko̱r ku ŋot jɔ̱ɔ̱r ko̱r mi ja jama. Ko̱r di̱t ku lip ɔ kä ca wec bä naŋ ca i̱ dua̱c mac kä ca wec du naŋ. Ko̱r dee ku lip ɔ ko̱r mi. Nɛ Riek Machar. Mi pay i̱ ben ji̱ raan, Jɔkɔw ca naŋ ɛnɛ Kiir. Jɔkɔw ca jɛ naŋ ɛnɛ Kiir. Ɛ jɛn ɛna nɛ latdä. Ca naŋ tëëdɛ nɛɛni Riek Machar ɛnɛ Kiir. Kualɛ mɛn guic gaari dee na dee nyɛ ja̱ny ɛ wazir ɛ difa. Dee Riek Machar ɛ päth vice president. Gat kä dua̱ckɛ kä mac ɛ naŋ kɛ wi̱i̱di gat nuɔ̱ɔ̱ri gat nuɔ̱ɔ̱ri ŋu cia dɔ̱r ni. Jiök nɛ yɛ wuɔc rɔɔdun kɔɔr Riek Machar bia riɛw kɔɔrɛ. Kɛn lät kɛn i̱ yio̱o̱kiɛn wi̱ni mi kä Jubɛ. Lät kɛn i̱ yio̱o̱kiɛn kä Jubɛ. A ruac kɛ baaŋ bä i̱ bɛl kɛ Gatwec Duel. Gatwec Duel di bɛl, Gatwec Duel jɛ nɛn te kä ŋa̱t imɛ. Jɛ nɛn te kä Magani thilɛ gua̱a̱c ɛ wä thi̱n. Cɛ wäni. Ɛ cäŋ dua̱ckɛ jɛ ma yirun dee dua̱c ma yɛ la ram mi te dɔɔr. Kä Riek Machar jɛ ni̱n. Ca ku moc kɛ Riek. Ca ku la̱th duëël. Kä ba nyin kɛ ku ya̱r mɛ lɛɛl ɛmɛ a kuɔ lɛl ba cu yiɛn kɛ ɣöö go̱o̱rɛ ni yiëndɛ. Ɛ min bia ŋa̱c Jɔkɔw ca yɛ käp wä run kɛ thaa bärɔw. Nɛ Riek Machar diɛwɛ jɛ ci duɔth ni lɔŋ i̱ cukɛ kɛ ɛ wi̱ni. Kɛ gua̱th inyuɔ̱n nyuɔ̱ɔ̱n ɛ tɔ̱ ŋot a bä bi nɛ Kiir kɛ käp kɛ ɣöö a mi ci kɛn ɛ gär a ro̱o̱n nɛ Kiir thil mi jɔaar a Riek Machar mi go̱o̱r kɛn ɛ kui̱c ɛmɔ. Ɛ jɛn ɛ jɛn ɛ naan ɛ la̱t ɛ jɛ lɛ̈ɛ̈l ɛ lɛ bɛl ikɛ kɛ ɣöö te lɛpdiɛn ɛ dɛm dɛm nɛɛn ɛ kɛ ni ɛ wal ɛ ruac kɛ nɛn ɛ. Ɛ kɛ gua̱a̱ŋ ɛ cɛ ŋu lɛɛl ɛn nɛɛn ɛ kɛ ruac kɛ dɛm dɛm ni ɛ wal ɛ. Dee kɛ bɛ ruac nɛy ti thil luɔt. Nɛy ti a luäŋ a ga̱ŋ. Mi thil mi canɛ lɛl kä mëë canɛ kɛ woc kä ŋa̱t kä ket gua̱a̱ŋ canɛ kɛ display thi̱n mɛ täämɛ thilɛ kɛ. Ɛ kä rɔɔdiɛn woc ɣä kacdiɛn ɛ kä ya̱r ruac kɛ lɔrä. Ɛ nyɛ kɛ kui̱c ɛmɔ thilɛ kɛ luɔt ɛ kä cuarɛ ruacdiɛn nyɔk ɛ li̱eŋ dap a dɔl ɛn kɛ ti thil luɔt. Ɛ min dɔ̱diɛn dit ba ŋic, tuar ba ŋic. Tuar ba ŋic. Ca mɔ kɛ lic bany. Ma jäl kɛ kɛɛl kɛ nɛ thɔl pa̱a̱. Nhial ba tɔ̱a̱ŋ kɛnɛ tuur a kä ma jäl kɛ kɛɛl. Cuac ben ciɛ kɛnɛ duɔl kɔn. Ɔ ka̱ŋ kɛ juk thi̱n kä ma jäl kɛ kɛɛl. Pany luɔt cuaar mi wër a nyɔk a nyuɔ̱ɔ̱n a nɔŋ yɛn kɛ bi nɛ nam kuäär wec muɔ̱ɔ̱n yɛn wä kɔc mi dee kɔn a bɛ nɛy bany dɔɔr. Ɛ tɛmɛ duaap a thiac cien mi jiɛn ɔ pany luɔt cuaar kɔn ja̱a̱ŋ bak ɔ kam da̱ŋ lat. Ɛn la ŋual ɛ miɛr cɛ gat dɛn ga̱a̱c rɛk ɛ ta̱a̱ bɔn kɛ nɛy dapdu. Mi tuɔɔk nɛy duɔɔk a ciɛ bɛ jiɛk bä rɔ nyɔk kɛ gɔɔy. Kɛ mɛ bɛ rɛ wal tɔn ɔ kuany luan tɔn kuëër yɛn ɛ ba kuak ɛ dɔk kuak ɛ wa ɛ thiac. Kuany luan tɔn cɛ ŋuan cɛ jɛn cɛ liɛl. Jiök ɛ biɛl ga̱a̱c. Jiök ɛ biɛl ga̱a̱c, jiök ɛ tun kɔn. Ci duun nɛy kɔn ɛ wäl ka̱a̱c. Nɛy diaal mi̱eth ci duun ɣän kɔn ɛ wäl ka̱a̱c. Ɣän kɔn wäl duun daya dɔɔr kua yio̱o̱l ɛ cam ɛ tha̱a̱ŋ naath. Yio̱w ji̱ nuɔɔk camä ɛ pɛl ɣöö ɛ kän kui̱. Mi ni mal ben ben ɛ wä gal jiath. Kuri wä kɛ nɛ thäl bä. Mi wan kɔn mi wa kɔn nɛn bɛ te dhol nuɔrɛ mi cua puɔt ka̱a̱ŋ bä kɔn kun naŋ rɛc. Ma da̱ŋ ɛ tuɔɔk yɛn ɛ tuur nyan niit. Gaan ma len bä yɛ thiec ɛ gɔaa. Jupɛ tëë di. Jupɛ tëë di rɛm a bä ba wä rɔjɔ. Ka nɔŋ rɔ yɛ ma nya bä kɛ wä rɔjɔ. Ma da̱ŋ yɛ tuɔɔk yɛn ɛ tuun nyan ni. Raan ma len bä yɛ thiec a gɔaa. Jupɛ tëë di. Jupɛ tëë biɛl kä ram a wä bä wä wä ruacä. Kä nɔm nɔ yiëc ɛmɛ Nyabuɔ̱k. Cɛ wä ruacä mɛn riɛm a ca̱a̱r cɛ wä ruacä pay wä kɛ ɛmɛ bä waŋ rɛ lɛn ma. Aiwa, tuar ɛmɔ, tuar ba ŋic. Ɛn i̱ canɛ jɛ liŋ kɔn diaal, tuar mi gɔaa pay ɛ cak. Ba ŋic jɛ wi̱cdɛ yic kɛ ti tuɔɔk. Cɛ wä cam kɛ yio̱w kɛ ɣöö cä kac kui̱c. Bi rɔɔdu lɛl ɛ walɛ ɣän i̱ cä kac kui̱c. Bi wä mi̱i̱k kɛ yio̱w. Kä jɛn i̱ tëë nɛɛti kɛn nɛnɛ jiök na nɛnɛ i̱ ci na jäl kɛɛl kɛ nɛɛk Salva Kiir. Kä tëë nɛɛti but kɛ ja̱l kɛ kɛ kɛɛl. Ciɛ mi tekɛ kɛn nɛ gat i̱ diaal jäl kɛ kɛɛl kɛ nɛ Salva. Riɛk Macar jäl kɛ kɛɛl kɛn Kiir. Ɛ duɔl kɛ kɛɛl ɛ la Kiir ɛ wä bäny wec. Bɛ wä lɛɛl, bɛ wä jiɛ wecdan nɔn, bɛ duun ɛ naam, bɛ naam, bɛ naam, bɛ naam ni wi̱i̱ ria̱c nhial, bɛ ba̱ny wec jäl kɛn kɛɛl, duɔl kɛn kɛɛl, cät kɛn ŋɔaani ni kɛɛl. Gat i̱ diaal ɛnɔ kɛ ti jäl kɛ ti lät kɛn diaal jäl kɛ kɛɛl. Ɛ yɔ ca wä naan i̱ ji̱n i̱ ci wä kä ja̱ŋ. Kä kɛn diaal kɛ ja̱a̱ŋ jäl nɛ diaal ɛ tɔ kɛɛl kɛ kɛ. Mal mi di̱i̱t. Ɛ cɛ wi̱c ba ŋic ku yic. Ci ba ŋic ku wä ɛn duɔ̱ɔ̱r. Cɛ tëë diɛn ɛ duɔ̱ɔ̱r ɛ wec. Mɛ cam kɛ yio̱w kɛ wec ɛ kac kui̱cɛ. Täämɛ cɛ wä ni ɛ jɛn mëë cɛ ben kä Nathɛr mëëdan. Ɛ puɔ̱nydɛ ɛn ɛ ba ŋic mëë tuɔɔk ɛ ben kä Nathɛr mëë pay lar ɛ ɣöö dee na wä rɛy rɛ̈ɛ̈k. Jɛn i̱ ca kuak ɛ jakä dee kuäk. Ca wä ba ŋic ɛ thiac jɛn mɛ cɛ wä ni rɛy Nathɛr ɛ ba ŋic ɛ thiac ɛ wä jɛn ɛ nyin kɛ jakä dee kuäk ri ciŋ. I̱ kɛ ɣöö nɛnɛ wa ci ba ŋic wä rɛɛk. Cɛ kulɛ wä kä ɣän mɛ dee yɛn ɛ kuäk ni kuakä mɛ ɣän ba ŋic. Kä mɛ nɛy diaal kɛ thi̱n ɔ duɔl kuɔn ɛ kulɛ am ba ɣä päth jɛn ɛn jäl kɛɛl kɛ nɛ nhial ba tɔ̱a̱ŋ ɔ kɛ tuac ŋa̱t i̱ tuac bɛ ciir kɛ gaat i̱ diaal jäl kɛ kɛɛl. Ɛmɛni Riek Macar wä jäl kɛ kɛɛl kɛ nɛ Salva. Nɛy diaal jäl kɛ kɛɛl. Ɛmɛ dee wä kuäk ni kuak ba ŋic ɛ kɛ ɣöö cɛ wä rɛɛk kä nɛy diaal jäl kɛ kɛɛl. Ade dee kuak ba ŋic kulɛ kuak ŋu. Ɛŋa gɔaa ja̱a̱lɛ kɛɛl kɛ nɛ Kiir ɔ, kä ɛŋa jiäk ja̱a̱lɛ kɛɛl kɛ nɛ Kiir ɔ. Mi la liɛŋä kɛ nɛ Riek Macar, ɛŋa kä jɛ kac kɛ nɛ Kiir. Kä puɔ̱ny nɛ Riek Macar, a jɛn la Kiir ɛ nääm, ci ɣän wurɛ mɛ ka̱n Kiir mɛ nääm. Rat ɛ yɛ kɛɛl Kiir mɛ nääm. Puɔ̱nydɛ jɛn la Kiir ɛ nääm, ce̱tkɛ wut mi jiɛɛn ciëëndɛ. Mi wä jiɛɛn ɛ kuɔlɛ jiɛɛn, ku ciekdɛ yɛ la nääm, nhiam ɔ mɛ bɛ rɔ kul wä ri̱t. A jɛn Riek Macar mɛ la Kiir ɛ nääm bɛ duun ɛ nääm ɛ gɔaa nɛ bɛ wä jiɔni nɛ ni, ala tet ka lɛlɛ nɛ wi̱i̱ ria̱a̱ŋ nhial. Ani cia nɛn ɛ gɔaa la bɛ tet Riek Macar mi Kiir yɛ mɛ ŋa̱c lɛ nɛn ɛ tetkɛ mɛ ku Kiir kɔtɔ. Bi Kiir ku wä cuɔ̱ŋ wun ɛ bi Riek Macar tetkɛ ku lɛlɛ ni. Guɔ̱ŋ ɛ Kiir. Nɔmɔ ŋa? Ɛ Riek Macar nɔmɔ. Ni ɛn wurɛ mɛ ka̱n raan mɛ naam kä nɛ Salva Kiir. Ba wä jɛ gɔɔ cɛ wä kɛ nɛ Kiir. I̱ cɛ wä kɛ nɛ Kiir. Nyɛ ja̱ nyin wi̱nɛ mi kä wudhara difa. Ɛni kɔn nuɔri. I think tëë mi tɔn mi a guamɛ wi̱c nath mɛ tëë mi a thin nɛ Riek Macar. Ka̱cɛ nɛ Riek Macar tëë mi te wi̱i̱diɛn. Kɛ ɣöö kɛn jäl kɛ kɛɛl kɛ Salva Kiir kä bi kɛn ŋa̱ ruacɛ dɛm dɛm. Nɛ Riek Macar mi ci kɛ lɛpdiɛn gäk kɛn ca bä mɛ päl. Cän cäkɛ da̱k go̱r, cäkɛ da̱k go̱r dee kɛ päl. Walɛ tëë la ni ni jɔk ni ni dee dɛm dɛm. Kɛn nɛ Riek Macar cakɛ bi lɛ päl. Kɔ bärɛ lɛpdiɛn mäni ti thil luɔt. Mɛni ku i̱ ram mi thil luɔt ruacɛ kɛ kä thilɛ luɔt. Duŋ tääk ɛ luɔt ɛn ɛ Riek Macar dee wi̱i̱ lɛ ka̱p teni kiɛ. A jɛ ruacɛ mɔc ba ŋic ɛ lat. Ba ŋic ɛ jɛn ɛnɛ nɛ. Nɛ diaal jäl kɛ kɛɛl. Kä tëë nɛ diaal wa ci dee wän ni jɛn puɔ̱nyɛ mɛ jɛn wɛ Nathɛr cua kuakä dee kuäk. Kä nɛ diaal jäl mäni ɛ duɔl kuɔ̱n ɛ ku la ma a päth wec tëë rɛɛ kɛnɛ nhial ba tɔ̱a̱ŋ kɛ ja̱a̱ŋ diaal. Kä dee wä dee kuäk ni kuak ba ŋic. Cɛ wä ëë kä duɔ̱ɔ̱r tëë di̱n duɔ̱ɔ̱rä. Cɛ wä Jubɛ nɔmɔ ɛŋu lɛ naath ɛ wä bi naath wä ruac thi̱n ɔ. Bi ram ɛ wä bɛ wä bɛ wä ruac kä di la naath wä Jubɛ cikɛ luny ɔ ɣac ɔ. Liɛŋ a jɛ ni gɔaa cɛ tuɔɔk ni kä mëë ma lɛ nhiam. Mi ca naŋ kä Jubɛ ci na te riɛk. Riɛk, ji̱ riɛk in di̱i̱t in mi ci. Ram mi te kä Jubɛ, ram mi ci wä Jubɛ bia pal in a kui̱dɛ. Kä diɛ ci pal ɛ luaŋ bä. Ram mi ci wä kä Jubɛ ci pal ɛ bi luaŋ bä. Kumi ca cop kä Jubɛ. La wä ni ji̱ a ruac ɛ puc. Tuɔk ni ɛ mal ɛ wal tëë ci wä Jubɛ ni wal ken kɛ luny jɔk. Nɛ diaal ci wä wä ruac. Amäni Riɛk Macar bi cɛ wä ruac. Amäni Nyabuɔk cɛ wä wä ruac. Amäni ciekdɛ ni Nyakɔŋ dha̱a̱t wä ba ŋic. Nyakɔŋ latdɛ ciekdɛ. Mi guic yɛn. Nyakɔŋ mɔ ciekdɛ ba ŋic. A jɛn mäni Nyakɔŋ wä cɛ wä wä ruac bä. A ciɛ dee ŋa̱c kɛ ji̱n ciɛ dee ŋa̱c kɛ kuecä ji̱ bä kɛ cuali dee kuɔl ga̱a̱c ni ciɛ dee thieen a ciɛ ŋa̱c kɛ ciɛ ni ŋa̱c. Ɛ jɛn guɛ nɛ Riɛk Macar bi happy diɛn. Pol Guɛk bi happy. Kɛnɛ chicken system ti la latdä Pol Guɛk bi happy. Kɛnɛ kui̱ ŋɔaani diɛn. Kunɛ Riɛk Macar ca la̱r yɛn wa tiɛɛdɛ kɛ. Mi tëë la video yäŋ ciɛ la video dee yäŋ wi̱i̱ jäŋ la video dee kɔ̱kiɛni. Bikɛ wä jek pua̱nykiɛn kueth kɛn ina raan Riɛk Macar la kueth ni ji̱ kiɛ la lär ji̱ mi jiɛ ruac ɛmɔ ca lat dee ti nyin ŋuan kuayɛ ta̱a̱ ba wä. Ɛn raan Riɛk Macar yäŋ a guur bä kiɛ muɔɔr kä raan Riɛk Macar. Niŋ ni rɔk kɛ jɛ bɛ yi kueth. Mi cak a raan Riɛk Macar yäŋ a nyaadu bä kä yäŋ a ciekdu ti̱i̱ni rɔɔdu kɛ jɛ bɛ yi lät kä mi jiääk. Kɛ lɔcdiɛn ɛmɔ te ni mi cɔal i̱ ɣɔk te nafsiyat te ni jɛn thi̱n lɔcdiɛn cɛ lɛl i̱ tëë kuäär mi go̱rɛ kä Kiir i̱ mi bi Riɛk Macar ɛ naŋ mi ca jek. Kä pua̱nykiɛn kɛ tɔ̱n naŋ ni wi̱i̱ tëë ni kiɛn ca jek kɔn naŋ a walɛ ca mir mi naŋ cɛ ŋi̱i̱ ca ŋu naŋ ca Riɛk Macar gak dueer ca Duɔ̱ɔ̱p Lam gak kä Jubɛ kä Bilpam ca Nyɛja̱ny gak kä Bilpam ca ŋuuni kiɛn diaal gak rɛc. Ɛn na bi kɛn ŋɔaani naŋ kä wa ma gak kɛn kɛ ɣä duel kä wa ma naŋ ni wi̱i̱ tëë ni kiɛn ya jama kac nɛɛni Riɛk Macar. Yɛn ɛ guur Riɛk Macar bia riaw, bia riaw ni, bia riaw jiäk. Ciɛ täämɛ jɔkɔ ji̱kɛ juici ca juɔc kɛ täämɛ gua̱a̱ tekɛ thi̱n ciɛ gua̱a̱ mi gɔaa kä Riɛk Macar cɛ kɛ bi luäk ni jɔwdɛ cia bi liŋ. Ni riet cäŋ ca ŋɔaani yar ca jɔw la liŋ cia mɛ nɛn Riɛk Macar mɛ riet ji̱n Kiir inɛɛku. Ɛŋu cikɛ wä mɔ ci kɛn ɛmɛ wä yar cia mɛ liŋ tëëkɛ riet jɛn dee ŋot kɛ cäŋ däär. Kɛ kui̱c ɛmɔ Jubɛ lɛ na wä wä ruac. Ni ɛ ɣän tiɛmä ni nɛɛkɔ tëë pay gat wec duel kɛ naŋ ɛ täämɛ bikɛ wä wä ruac juɔ. Ciɛ mi gɔaa täämɛ Jubɛ nɔ mi ci cak wä thi̱n. La thieckɛ ni Kuoth ɛ ɣöö Kuoth i̱ luny ni jɛ jɔk. Ɛ riɛk. Ni ɛ nɛy tëë pay nɛɛkɛ ja̱k bä kä ket gua̱a̱ŋ ɛ riɛk bä bikɛ wä wä ruac bä. Nɛy diaal wä wä ruac. Amäni ɛ ba ŋic bä cɛ wä kä Jubɛ bä wä wä ruac bä thaa latdɛ ni Nyakɔŋ thaa dɔ̱ŋ ba ŋic ya kuäär ba gua̱ndi̱t ba ŋic. Nɛ mɛ bɛ ji̱ cop ciɛ ji̱n ji̱ wä ji̱ wä bi wä ruac cärɛ kɛ Nyakɔŋ a täämɛ. Gɛrɛt ɛ täämɛ bi wä ruac a cɛ lat ni Nyakɔŋ kɛ Riɛk Macar kɛ nyɛ a ji̱n ɛ dee bi nɛ ni tuaar ku bi nɛ liŋ ni kɛ kä Jubɛ. Mëë mɔ pek kɛ Nyakɔŋ kä Jubɛ mäni ji̱ miɛ wä jɛ. Yɛ dee Riɛk Macar dee ya maar. Ɛ jɛn ci ruac mi gɔaa kulɛ lat ɣän bä waŋdä lɛ naŋ. Kɛ ɣöö bi wä guilɛ mi la pek ɛ na kuɔ wä guic ɛ gɔaa bi ci wä pek ɛ mi ŋäci. Kɛ ɣöö la raa wa wä ba wä wä ruac ɛ puc mi ci cak wä kä Jubɛ ci luc jɔk. Mi tëë mi kua penikɛ kɛn mi Jubɛ cɛ ti̱i̱ti. Ɣän gɛy ɛ gɛy. Ɛ gat ɛ lɛl waŋdu lɛ naŋ yɛ mɔ ci wä. Nyɔk duarä diɛn ɛ kɛ cak kɛ wä ba lɛ liŋ ɛ mi tekɛ Jubɛ nyɔk mi dɔ̱diɛn kɛ cak thi̱n kɛ wä ba lɛ liŋ. Nyɔk mi dɔ̱diɛn kɛ cak mi ci wä jiäk Jubɛ lɛ diɛn ɛ nyɔk ɛ ket. Mɛ la na wä wä ruac kɛ jɛ mäni ci Riɛk Macar wä ruac kɛ mäni nɛy diaal cikɛ wä ruac. Kä Taban Dɛŋ ni wä ni kɛn mal wɛ dan yikɛ wä ruac. Lo̱l gat kuɔth ni kɛn da̱k duum ni kɛn diaal yikɛ wä ruac. Nɛy diaal wä cikɛ wä ruac mäni ji̱n täämɛ ji̱n gat riat mi ci cop kä Jubɛ bɛ wä wä ruac bä. Ɛ tuar wä täämɛ bɛ ji̱ cop, bɛ ji̱ cop ɛ täämɛ gat riat. Mi ci mal luth ŋä kuac lual dhɔaar ji̱ wä ruac ɛ täämɛ. Mɛ te kä Jubɛ bä banɛ jɛ diɛl guɛy ɛmɛ. Ɛ dämɛ ciɛ muɔ̱k ɛ tuar. Gɔaa lɛl i̱ tuar rɔ diɛl ɛ wä nyɔk ɛ cak mi la wä nak rɔ jɛ lɛl diɛl ɛ wä nyɔk ɛ cak kɛ dit. Ɛn täämɛ Riɛk Macar jäl kɛ kɛ yɛn ɛ Salva Kiir wa ji̱n yɛn ŋak i̱ cuarɛ jäl kɛɛl yɛn ɛ Salva Kiir. A jäl Riɛk Macar kɛɛl yɛn Salva Kiir. Mi ci wä dit wä jal yɛn a kɔl kur kɛɛl lo̱k kɛ jɛ. Ɛ wa jäl ni Riɛk Macar kɛn ɛ jɛ ja̱a̱ny kɛ nɛ Riɛk Macar a jäl kɛn kɛɛl kɛ a kɔl kur. Mi ci lɛ wä jal kɛɛl yɛn ɛ ram mi dɔ̱diɛn Turkey. Ɛŋu wä yɛn jal kɛɛl yɛn Turkey wä? Kä nɛ diaal ka jäl kɛɛl kɛ Turkey ni. Garɛ ŋa kualɛ lo̱k ci dee jal Turkey kɛɛl. Ɛŋa ci dee jal kɛ Akol Kur kɛɛl? Ɛŋa ci dee jal kɛ Salva Kiir kɛɛl? Kä ji̱n jäli kɛ kɛ kɛɛl. Ɛ cam mi yio̱w muɔc kɛ ji̱ yio̱w ɛ kɛn. Ca kui̱c ɛmɔ nɛ Riɛk Macar ka riɛk ɛ thil luɔt. Cuarɛ wi̱dan lɛ bakä kɛ. Kui̱ kɛ ci kɛn juac waŋdiɛn käm raar wä kɛ lan ni juac waŋ nɛɛni ti kɔ̱kiɛni. Jɔkɔwdiɛn ɔn ca käp wä run ɔ ɛ kɛ ku ruac. Ɛ kɛn ɛ lat jɔkɔw ya käm inan jɔkɔw dun ɛ ŋɔ̱ɔ̱ŋ yɛn a kɛ jɛ ca käp. Ɛnɛ Kiir ɔn kua nyiŋ ɛ Kiir. Lɛ yɛn wa lar ɔn ɛ Gatwec Duel. Ɛŋu kɛn Gatwec Duel ko̱o̱t ɛrɔ kä yɛn wa ŋu juac kɛ ni yɛn ŋu cia nyiŋ ɛ. Wä yɛ lat ni Gatwec Duel. Amɛ kap kɛ ni wi̱i̱ kun wä yɛ lat ni Gatwec Duel. Gatwec Duel amɛ lɛ kum cinu. I̱ ti mac ni gum wä dhɔ. Gatwec Duel tëëkɛ business ɛ go̱lä kɛnɛ kumɛ mi wa i̱ wä dua̱c mac bɛ mac dɛ loc. Yɛn pa̱nykun kap kɛ wi̱i̱kun nyieenyɛ kɛ Kiir. Cuarɛ wä lanɛ Gatwec Duel. Yɛn ji̱ Kitgwang, ɛŋu mi cia tɛn ɛnɛ, mëë cia kui̱ ni mëë thaar, ɛŋu mi cia lɛt? Ɛlɛ kala. Ɛlɛ kala. Haifahamukum kef bɛ yatu loga. Itum haifahamukum bɛ yatu loga. Ya nas Riek Machar. Tuma gadirin ya haja. Ya wä Kiir dhar bɛ thɔrɔt kum bɛ jay wä bɛ jay wä bɛ jay wä ya wä gafal Riek Machar fi ɔdhɛ wä itum ma inɛ kum ya haja ma gadirin. Kaman derin te lum nas tanin. Bel weakness bitakum. Ya nas, ya nas, ya ne Riek Machar. Itum. Ya jama luak a rɔɔdun, cuarɛ wä lan nɛ de kɔkiɛn. Yɛn a täämɛ Kiir, bɛ nyin kun diaal naŋ te dee dun, bɛ duɔth bia duɔth ni kɛ Riek Machar puɔ̱nydɛ kä rɔal, te liŋ, nya tik liŋ. Kɛ ɣöö ja duel kɛ jɛ kɛɛl ŋäc yɛ Riek Machar thilɛ gua̱a̱th bɛ wä thi̱n kɛ ɣöö tëë duel kɛ jɛ kɛɛl kɛn diaal duɔ̱ɔ̱p lam ni ti kɔn ciak bi mɛ nɛn wany kɛ rɛy nyɛ ja̱a̱ny ti kɔn ciak bi nɛn wany kɛ rɔ. Bɛ yɛ kɔn joc raar, bɛ yɛ kɔn joc raar, bɛ kɛ jopɛ jiö bia pal ɛ gua̱a̱th bɛ. Pal ɛ gua̱a̱th bɛ kɛ SPLM, SPLM. Pal ɛ gua̱a̱th mɛ, mi cia pal yalla. Okay, ya wes kalam. They create a foundation for Bangij in Juba, so it is not coming back. Cɛ wä rɔc. Ɛmɛni Bangij bɛ cɛ wä rɔc. Tuarɛ ba wä rim ni wi̱dɛ. Ba la yɔ wä mani ba ŋic ba mani jɛ zire mani ba ŋic bɔ jɛ wä wä rɔc. Ɛ jɛ. A ca kidɛ. A jɛ taadɛ. Cɛ wä bä waŋdä lɛ naŋ cɛ la̱r kɔn jɔc. Ɛ jɛn wëë guli jɛ mɔ lɛ na wä pek ɛ jɛ mɔ. Jɛn bä waŋdä lɛ naŋ mɔ wëë jɛ gɔaa bä bä wä rɔc bä. Ci ba thilɛ ba ŋic duet. Mɔ la wä nɛ diaal rɔc ɛ jɛn mɛ ni ɣän bä. Mɔ wä jɛ wä jɛ gɔaa. Nɛ wä wä rɔc thi̱n kɔn diaal. Cɛ wä kɛ wä dɔ̱ŋ tëëkɛ dhol mi te cɔal i̱ Puɔt Ka̱a̱ŋ bä bä nɛ wä naŋ rɛy. Tɔ̱tɔ̱ cɛ kɛ lat jɔc Gatdɛt cuarɛ diɛɛr. Kɛ wä dee wi̱c wä Jubä. Ɛ kärɛw. A kärɛw ti jɛ nyin dieth ɛ ya. Cärɛ mi ca lar kä Africa i̱ mi ci na jiɛn in a rol kɛ wa ti wäl la wa tuɔm kɛ na kɛɛr puɔt bɛ na yuɔ döp jiek. Wa ti wäl la wa tuɔm kɛ na. Ɛ ya ji̱ i̱ ŋakɛ i̱ ti wäl la wa tuɔm kɛ bɛ yuɔ döp jiek bi kɛ na yuɔ dak kɛ ji̱ raar. Jubɛ, Jubɛ yɛ tɛ wäl. Jubɛ yɛ tɛ wäl bi tuɔm kɛ na yɛ tɛ wäl ji̱ raar ca kɛ bɛn tuɔm kɛ daar kä airport. A wa ji̱ raar ci gat kɛ rɛ thiec mɛ daar. Ɔ ma ji̱n ca yuk thuŋ tuɔm kɛ wäl la tuɔm kɛ daar. Ca jiɛ wurɛ ca gaŋ ni kä rɛw kɛ jɛ mi cakɛ te wäl mi la tuɔm kɛ nɛy ca tet kä daar rɛw mäni wuɔth kä ca kɛ gak kɛ jɛ cu diɛ thilɛ rɔ. A jɛn i̱ ciɛ bä tekä Jubɛ mi tekä Jubɛ wuni ba ŋic rɛt. Cɛ kɔn cɛ wi̱c kɔn rɔ ma̱a̱ny duɔ̱ɔ̱r tëë mi tekä Jubɛ. Diɛn wurɛ mi wa̱a̱ Jubɛ tɛ̈ dee wä rɔcɛ tɛ̈ cuarɛ wä mɔ. Mi cä wä tɛ̈ ca jiök i̱ ber wɛrɛ ti mi wi̱i̱ la̱t cien dee wä luny jɔ. Bi na gaŋ rɔ kɛ wä Jubɛ ba ji̱ jak cäŋ jak ni ji̱ kɛ la̱t kumɛ ji̱ luny jɔ. A cäŋ ci ni cieŋ wä ja̱l yɛn cɛ luny jɔ. Wut ni ci wä ja̱l cäŋ ɛ ŋuɛt ca luny jɔ. Cäŋ ci ɛ jiɛ ma luny jɔ lo̱k ɛ luny jɔ. Ɔn mi cɛ kua̱c jɛ ni na wuni kä kua̱c jɛ cieŋ a gɔaa mi thil mi lɛ na lɛ jek thi̱n kä kua̱c te thi̱n mi gɔaa duundɛ ni ɣöö run raan ci wiee. Raan ci wiee ca waŋ ni mut i̱ ca ciööt ɛ töl i̱ ca yɔ̱ɔ̱n ɛ däärä. No. Kä a wecdan a wecdan ci a wec nɛɛni kɔŋ duŋ mi lot a rɔ bä kua̱r te thi̱n duundɛ ni ɣöö amul isabkum. Amul isabkum. La̱tdɛ ti gɔɔl la nyin wec kä ŋa̱cɛ jɛ ɣöö a lapɛ wec nɛɛni diaal cuarɛ cieŋ kä ɣöö bi ram rɔ moc kɛ ja̱ŋdɛ kä ɣöö wa cä liɛŋ kä Jubɛ wa te ram kɛ ja̱ŋdɛ i̱ bi rɔ kulɛ wä go̱o̱r ja̱ŋ mi määdu mi bi kulɛ gaŋ. Ɛ jɛn tiekɛ dee tiekɛ yɛ kä Jubɛ. Wa kä Jubɛ mi thil i̱ mä ja̱ŋä i̱ ci tëk ɛ gɔaa i̱ mi tëk mi ci kulɛ jek i̱ bi ja̱ŋ kulɛ wä cɔɔl yɔ̱ɔ̱t ikä. Ɛ jɛn tëk dun ɛ go̱o̱r yɛn i̱ bia te kä Jubɛ kɛ jɛ. Ɛmɛn ba ŋic bä mi wee wä ruac bä cuarɛ diɛɛr. Ca mi te thi̱n ɛ wen Riɛk Macar bä cɛ wä ruac, Nyɛja̱ny cɛ wä ruac, Duɔ̱ɔ̱p Lam cɛ wä ruac, ŋa cɛ wä ruac, Yiec Dak cɛ wä ruac, ŋa diaal ikɛ wä ruac. Taban ɛ ruac. Ci ba ŋic ɛ kac cuarɛ diɛɛr. Can kidä. Tɔ̱tɔ̱ kɛ kɛnɛ tuɔɔk. Yɛn, ɛn mi bä la̱r yɛ yɛn Nuääri diaal. Wec ma bä kuc ma bä la̱r yɛ yɛn Nuääri di la Nuääri. Ŋɔaani wä kɛ jiɛk at the moment. Ŋɔaani wä kɛ jiɛk. A la Nuäär. Kɔn cuanɛ cieŋ ja ka̱pkɛ. Cuanɛ cieŋ ja ka̱pkɛ kɛ ɣöö ɛn täämɛ mɔ kɔn wä gui̱cni ɣöö ɛn ɛmɛ. Iɛ mi dɔ̱di iɛ duŋak bɛ kɔn a pɛk kɔn diaal. Bɛ kɔn a pɛk kɔn diaal. Mun a gua̱a̱m mi wa ɛ naŋ canɛ bi wä nyɔk jek. Business ɛmɛ. Diɛl ni jɛ guɛc ɛ gɔaa. Riɛk Macar wi̱i̱ cɛ kɛ thuk cɛ kɛ kɔak ŋɔaani diaal cɛ kɛ kɔak. Kɛnɛ Nyɛja̱ny ci kɛn ŋɔaani diaal kɔak. Jɛn wi̱i̱ yɛn cikɛ ri̱i̱t ɔ cäŋ raan cɛ ri̱i̱t. Cäŋ naŋ ɛ duɔ̱ɔ̱r cäŋ naŋ ɛ wec cäŋ naŋ ɛ ŋu thil ram mi ri̱i̱t. Kɛ ɣöö tɔ̱tɔ̱ni kɛ ti ci kɛn kɛ rialikä ɣöö ci kɛn thuɔ̱k kä muthɔ. Muthɔ in ta̱a̱. Kɛ kui̱c ɛmɔ yɛn Nuäär ti la Nuäär ti la Nuäär. Mɛn ɛ wi̱dan car kɛ ta̱a̱ ɛmɛ mɛ tuɔɔk. Riɛk Macar kua yuɔth thɔŋɔ kɛ ɣöö Riɛk Macar ca thuɔ̱k thilɛ ri nyual Riɛk Macar ɛn imɔɔr cuarɛ wi̱dun la ba̱k kɛ jɛ. Lakin guɛc ɛmɛ bi ciëndan däk ɔ. Ma däk ciëndan kɔn Nuäär mɔ. Business ɛmɛ ma lɛtdɛ. Guɛcnɛ jɛ gɔaa mɛnɛ jɛ diɛl guec ɛ business ŋukä. Kɔn mun kɛ mɔn kɔn kä wi̱i̱ kɛ wi̱i̱ kɔn cikɛ wi̱i̱ Riɛk Macar. Kɔn mɛnɛ waŋdan lɛp ɛmääth mɛnɛ jɛ diɛl guec ɛmɛ lɛtdɛ a lɛ ŋu jɛ. kui̱c ɛmɔ canɛ jɛ ŋa̱c nɛ Riɛk Macar cikɛ thil luɔt. Cikɛ thil luɔt. Thil mi bi kɛn ɛ lua̱ŋ ɛ ga̱ŋ ɛn imuɔɔr. Kɔn wi̱i̱kiɛn ɛ täämɛ kapɛ kɛ tëë ni̱i̱kiɛn kä nɛy ti bi ben thi̱n kɛ nɛy Salva Kiir. Nɔmɔ bä bɛ kɔn a pɛk kɔn Nuääri ti kɔ̱kiɛni. Kɛ ɣöö ɛn nyuäändiɛn ɛmɛ kuɔ kɔn a pɛk ba wec tɔ̱ ba kɛ mɔ pua̱a̱rɛ Kiir Mayardit. Mɔmɔ bɛ kɔn a pɛk nɛ Riɛk Macar mi cikɛ a ti thil luɔt. Kɛn dee kɛ rɔ̱diɛn woc gua̱thni dee kɛ jiɛɛn dee kɛ gua̱a̱th te riɛk thi̱n. Kɔn täämɛ mi wä Kiir wä bä gua̱a̱th naŋ bɛ pua̱t, bi Kiir ben bɛ gua̱a̱th naŋ bɛ pua̱t, bɛ gua̱a̱th diaal bɛ kɛ naŋ. Cäŋ dan lɛl kɔn wä gak kɔn la Kiir bi go̱r gar, bi go̱r yɛn la buɔ̱m gar wä dee kɛ joc thi̱n. Nɔmɔ ciɛ mi gɔaa mɛ lɛ nɛ Riɛk Macar ɔ. Kɔn mɛn ɛ wi̱dan car kɛ business ɛmɛ mɛ lätdɛ. Kɔn mɛ ca ŋa̱c kɔn ca kɔn da̱a̱k ca ŋa̱c ɛ ɣöö thilɛ mi bi rɔ lot. Ba kɛ naŋ kɛ ŋɔaani diaal tëë ni kɔn. Nɔmɔ mi ca ŋa̱c mi ci gat wee duel gaak kɛnɛ Riɛk. Ŋa̱cɛ jɛ ɣöö bɛ kɔn a pɛk kɔn Nuääri mi ci kɔn wi̱dan wä car ala Nuääri kä kɔn wä guic ni gat wee duel kɛnɛ Riɛk. Bɛ cop puɔ̱nydan kɔn Nuääri ti la Nuääri ti com. Diɛl ni jɛ guic ɛ gɔaa nɛmɛ cuarɛ wä dɔ̱ŋ ɛ Riɛk Macar kiɛ Riɛk gat wee duel a Riɛkdan kɔn Nuääri. Kɛ ɣöö kɛ wi̱i̱di naŋ ɛ ti kɛ wi̱i̱ kɔn. Mɔ kɔn ɛ guic ni ɛ tɔ̱tɔ̱. Ba kɛ pua̱t ɛ Kiir kɛn diaal kɛn wi̱i̱ tëë ni kɔn. Mi ci nɛ Riɛk Macar kua̱r ti thil luɔt. Ti ciɛ lɛ luäŋ a ga̱ŋ a wec. Ma kɔn ɛ kɔn banɛ jɛ ga̱ŋ. Mi ci nɛ Riɛk Macar ɛ nɛ ti thil luɔt ciɛ ma cikɛ ku thil luɔt a naŋ a wi̱i̱ tëë ni kiɛn. Kɔn Nuääri rɛ kɔn banɛ jɛ ga̱ŋ. Canɛ business bi da̱a̱ Jia̱a̱ŋ Council of Elders bi ja̱ bä dhɔran. Kɔn ɛmɛ mɛ lät ɛmɛ kä wi̱i̱ mɛ juuc naath ɛ duŋ Council of Elders duŋ ja̱a̱ni. Canɛ business Jia̱a̱ŋ Council of Elders bi la la̱a̱ dhɔran i̱ bi kɛnɛ implement. Kɛ kui̱ ɛmɔ lɛm nɛ wäŋ kɔn kɔn Nuääri. Cɛ rɔ ruac lɛ lɛn ɛ yɛ kɔn banɛ rɔ gaŋ ala Nuääri. Ti diaal banɛ kɛ stop ala Nuäär. Kɛ ɣöö cɛ dhal Riɛk Macar te cɛ dhal ɣöö tëë mi bɛ luäŋ a ga̱ŋ. Cɛ dhal ɣöö tëë mi bɛ luäŋ a ga̱ŋ kä Kiir. Kɛ ɣöö mi ci Kiir wä nyuɔ̱ɔ̱r puɔ̱nydɛ duëël cɛ nyan kalas. Gatwec Duel jɛ nɔn te kɛɛl kɛ kɔn ɔ mi Gatwec Duel mi jɛ ni nɛnɛ ɛn ti̱ti̱ bɛ kɛ la̱t kɛ kɔn kɛɛl cuɔ̱ŋnɛ kɛɛl ɛ Gatwec Duel. Gaŋnɛ kɛ Kiir. Gaŋnɛ dhɔran. Gaŋnɛ dhɔran. Cuɔ̱ŋnɛ kɛɛl kɛ Gatwec Duel kɔn Nuääri diaal. Banɛ Kiir jiök kä kac i̱ jɛ ti̱ti̱ kɛ nyin kɔ. Ti̱ti̱ kɛ nyin kɔ. Mani yɛn ɛ ga, mani yɛn ɛ Riɛk Macar. Ɛŋu mi lät yɛn ɛ kä dhaat ɛ Riɛk Macar? Ɛ cäŋ ca yɛ näk. Ɛ cäŋ juɔc kɛ yɛ thilɛ mi lɛ cä ri̱t. Ni ɛ ya käp ɛ jɔk kɔn walɛ mɛ bia thok dɛ mɛ liŋ. Riɛk Macar mɛ ca käp ɛ jɔk kɔn walɛ mɛ bia thok dɛ mɛ liŋ mɛ ca mɛ ti diaal ala tuɔɔk cia thok dɛ mɛ liŋ kä nyɛ ja̱ny cia thok dɛ mɛ liŋ. Ɛ ɣöö kɛn ŋäc mi wëë mi wa jiöŋ i̱ yɛ bia cia bi ben. Gɔaa ni ba wä ka̱p ni wi̱i̱kun bia kulɛ yi̱i̱c män ɣöö cia wä. Kɛ ɣöö kɛn ci kɛn ala go̱o̱ri tëëkɛ mi bi dɔ̱diɛn ci kɛn yɛ thilɛ mi already. Kɛ piny. Siasa ŋäc yɛn luɔtdɛ, siasa la naath ɛ kɔakɛ kɛ piny yɛn ŋäc yɛn luɔtdɛ. Mi ci yɛ ɣöö duŋ tha̱a̱ŋ naath cikɛ siasa yɛn ɣöö la kɔakɛ ji̱ gui̱ci ŋäc yɛn ɛ. Nɔn li̱i̱t kuäär Gatwec Puɔt Kuac. A ɣöö ji̱n la ji̱ a kɔakɛ a gui̱ci a jäli. Kä siasa ŋäc yɛn ɛ kɛ ɣöö kɔn ruac kɔn baaŋ siasa kui̱ kɔn luɔtdɛ gɔaa. Ɣöö la ji̱ a kɔakɛ a jäli ŋäc yɛn ɛ. Yɛn ɛ diaal ɛ kɔn ɛ kɔn Riɛk Macar ca yɛ kɔak yɛn diaal kuäl. A jɛn guiy yɛ ma cäŋ dua̱a̱kɛ yɛ mac thɛɛr ram mi ri̱t. Cia dee mi nyieny kɛ naath kä yɛn pua̱nykun te yɛn kä bil pa̱a̱m kä te yɛn kä raath ɛ jumhuriya. Junub Sudan. Cia dee mi nyieny kɛ naath kä te yɛn gua̱nh tɔ̱tɔ̱ kä dee yɛ riet, dee yɛ riet ɛ thok mi jek yɛn in. Kɛ kui̱ ɛmɔ nɛ Riɛk Macar cikɛ dan. Ba lar yɛ Riɛk Macar cɛ dan already. Ram mi wi̱cdɛ wä bakɛ Riɛk Macar ci lan ni mi dɔ̱diɛn. Ber, ber, ber la Nuɔ̱ɔ̱r banɛ dhɔran gaŋ. Mi wi̱i̱ wä lan ni Riɛk Macar, Riɛk Macar cɛ dan already. Ɛ mi wi̱i̱ wi̱cdɛ wä bak Riɛk Macar, Riɛk Macar bi rɔ nyɔk ruac kɛ. Ti ŋa̱cä kä Riɛk Macar. La̱nyɛ ji̱ kɛ ŋäcdiɛn ni ɛ yɛn ɛ Riɛk Macar. La̱nyɛ yɛ kɛ ŋäcdiɛn. La̱nyɛ yɛ kɛ ŋäcdiɛn kɛ ti bi tuɔɔk kä jɛ. Ni ɛ yɛn ɛ Riɛk Macar. La̱nyɛ yɛ kɛ ŋäcdiɛn ŋu mi bi tuɔɔk kä jɛ run. Kɛ kui̱ ɛmɔ yɔk ɛ yɛ mi ji̱ raan mi cuɔ mi ŋäc yɛ nɛmɛ a dhɔran bia kɔn Nuɔ̱ɔ̱ri banɛ dhɔran gaŋ. Banɛ dhɔran banɛ jɛ gaŋ. Banɛ dhɔran banɛ jɛ ban gaŋ. Kɛ ɣän tɛmɛ kɛ ti diaal naŋ ɛ ti wäkɛ kä Kiir. Wäkɛ kä Kiir bikɛ wa̱a̱ nɛɛk bikɛ wa̱a̱ nyinkɛ. Ya, ɣän lɛ jɛ wä cia bi liŋ kɔ ruacɛ kɛ phone. Ɛ jɛ ɛnɔ kɛ kui̱c ɛmɔ. Yɛn Nuɔ̱ɔ̱ri diaal mat rɔɔdun gaŋ ni ciëndan nɛmɛ ɛ mi ca rialikä. Cuarɛ diɛɛr kɔn ji̱ ket gua̱a̱ŋ ŋot ɛ gɔw kɔn kɛ kɔn ken kɔn wä kä Jubɛ. Ji̱ ket gua̱a̱ŋ thilɛ kɛ riɛk ken kɛ wä kä Jubɛ. Thilɛ kɛ raandiɛn mi kuäär mi akä Jubɛ. Nɛn ɛ tekɛ riɛk kɛ nɛ Riɛk Macar kɛ wä kuäärkiɛn diaal tekɛ kä Jubɛ. Te Riɛk Macar kä Jubɛ ɛ kula kuäär in di̱i̱t. Te kuäär dee ni diɛn tëë kä Jubɛ. Ala wazir difa, ala ŋa̱t chief of staff duɔɔp lam tëë kä Jubɛ. Te nyɛ ja̱a̱ny ɛ kula kuäär in di̱i̱t ja̱a̱ kä Jubɛ. Te raan security diɛn in di̱i̱t ja̱a̱ kä Jubɛ. Kɛn kumɛ diɛn kɛ li̱w ja̱a̱ kä Jubɛ kar thilɛ kumɛ mi a dɔɔr kä Riɛk Macar. Ŋuɔ̱nɛ Gatwec Duel ja̱a̱ rɛy ruɔk. Gatwec Duel tëë luɔt kiɛ thilɛ luɔt ja̱a̱ rɛy ruɔk. Gatwec Duel ciɛ dhururɛ ja̱a̱ rɛy ruɔk tëë luɔt kiɛ thilɛ luɔt ja̱a̱ rɛy ruɔk. Lakin nɛn ti ci wä ni tëë Kiir ti ci kɛn kumɛ kɛ li̱w ci kɛn naŋ kä Jubɛ ku kɛn baŋ lɔ lat. Dee kɛn baŋ lɔ lat ku kumɛ kɛ li̱w a naŋ kä Jubɛ kɛ. Kumɛ ku li̱w a naŋ kä Jubɛ, kumɛ mi kuäär ni di̱i̱t tëë kä Jubɛ, te kuäär dee ni kä Jubɛ, te kuäär diaal kä Jubɛ. Dee yɛn kulɛ wee dee yɛn kɛ kumɛ mi dee yɛn dee kä kumɛ dun kɛ li̱w jakä Jubɛ ya nɛ Riɛk Macar. Can kidɛ yɛn ŋa̱cɛ jɛ gɔaa ci nɛ yɛ jiö bia kɔn kɛ kɔn wäri. Pal ɛn mɛ tekɛ Riɛk Macar wuni bia la̱t ɛ dhɔran ɛ mac kɛ mɛ. Dhɔran ɛ mɛ mac kɛ ni yɛ tëëdɛ dan. Pal ɛ Riɛk Macar ci wee Jubɛ kɛ nɛ nyɛ ja̱a̱ny kɛ ŋa. Pal ɛ kɛ ku te wi̱ni yɛn bia kɛ bia manɛ rɔɔdan banɛ dhɔran banɛ yɛ bä ŋa. Mal mi di̱i̱t. Bia man rɔɔdan kɔn ɛ di ci dɔl raar ti kɔn diaal. Banɛ ben banɛ rɔɔdan bɛ mat banɛ ciëndan gaŋ a mac kɛ mɛ. Ku ɣän ti mac kɛ ti cuarɛ wä bikɛ luny tëëdɛ dan bi Kiir bɛn ɛ no̱ŋ ni kɛ dëëc mi di̱i̱t kɛnɛ mäc bikɛ pua̱t thi̱n. Nɛmɛ bɛ puɔ̱nydan cop. Yɛn ti diaal a tɔ̱ cuarɛ diɛɛr. Bäni yɛn mat rɔɔdun kɔn Nuääri banɛ dhɔran bä gak. Ko riek thil mi bä lɛ luäŋ riek ɛn täämɛ ni riet cɛ ri̱t ni ɛmɛ a jɔk kɔk käp ɛ walɛ mɔ ŋa̱cɛ jɛ cäŋ ni riet cɛ ri̱t thil mi bä ri̱t thi̱n. Cäŋ ni mi bä ri̱t thi̱n thilɛ jɛ kɛ ɣöö thil mi derɛ ri̱t kä thilɛ mi derɛ luäŋ thi̱n. Kä thilɛ ko̱r mi derɛ ŋok a tëë rɛy duëël kä Jubɛ thilɛ jɛ. A can kidɛ ɣän ɛ kɛn kɔn ɛ bä la̱t yɛ. Nɛy diaal bikɛ wä Jubɛ bikɛ wä wäär ruac. Ɛmɛn ba ŋic bä bä wä wäär ruac bä. Ɛn jɛ ɛn kɛ diaal tɔ̱tɔ̱ ɛ jɛn ɛ bɛc thi̱n ɛn ɣöö mi ci wä Jubɛ bikɛ wä wäär ruac. A can kidɛ ya jama bɛ Kuoth ɛ kɛɛl kɛ kɔn. Gua̱n diaal kɔn te kɔn thi̱n kɛ jɛn cäŋ ɛmɛ. Bi Kuoth bɛ kɔn luäk kän te diaal ɛ tɔ̱. Ɛ jɛ ɛnɔ banɛ ɛni banɛ lɛ. Kuoth ɛ kɛɛl ɛ kɔn kɛ jɛn cäŋ ɛ banɛ diaal ɛ te kɔn thi̱n te. Ni banɛ ku cuɔ̱ŋ ɛ gua̱a̱mɔ. Kä ti diaal ɛ tɔ banɛ kɛ lɛ liŋ run kɛ buɔ̱m Kuɔth ni Kuɔth ni mal. Thank you very much. Ɛ jɛn banɛ tekɛ mal. Ɛn ɛ jɛn canɛ gɔw. Banɛ kɛ lɛ liŋ kɛ run. Thank you.